Funde isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Iimpahla zendlu Part 2. Masiyeni, let's go! I-ayini, an iron. I-ayini. I-ayini, irons. I-ayini, umgqomo wenkunkuma, a rubbish bin. Umgqomo wenkunkuma. Imigqomo yenkunkuma, rubbish bins. Imigqomo yenkunkuma. Umatshini wokuhlamba, washing machine. Umatshini wokuhlamba. I-emele, a bucket. I-emele. I-emele, buckets. I-emele. Imophu, a mop. Imophu. Imophu, mops. Imophu. Umtshayelo, a broom. Umtshayelo. Imitshayelo, brooms. Imitshayelo. Ihoover, a vacuum cleaner. Ihoover. Ihoover, vacuum cleaners. Ihoover. Iimpahla zendlu kwigumbi lokulala, household items in the bedroom. Ibhedi, a bed. Ibhedi. Ibhedi, beds. Ibhedi. Ingubo, a blanket. Ingubo. Ingubo, blankets. Ingubo. Umqamelo, a pillow. Umqamelo. Imiqamelo, pillows. Imiqamelo. Iwardrobe, a wardrobe. Iwardrobe. Iwardrobe, wardrobes. Iwardrobe. Isitulo, a chair. Isitulo. Izitulo, chairs. Izitulo. Idesika, a desk. Idesika. Idesika, desks. Idesika. Umkhusane, a curtain. Umkhusane. Imikhusane, curtains. Imikhusane. Isibane, a lamp. Isibane. Izibane, lamps. Izibane. Iimpahla zendlu kwigumbi langasese, household items in the bathroom. Itoilethi, a toilet. Itoilethi. Ibhafu, a bath.
ibhafu, ishawa, a shower, ishawa, isinki yendlu yangasese, a bathroom sink, isinki yendlu yangasese, isipili okanye isibuko is a mirror. Izipili okanye izibuko mirrors. Itawuli, a towel. Itawuli, itawuli, towels. Itawuli, iphepha lendlu yangasese is toilet paper. Iphepha lendlu yangasese, amaphepha ezindlu zangasese. Toilet rolls. Amaphepha ezindlu zangasese. Ningalibali ukumamela iingoma zethu, our songs on Spotify, Apple Music, nazo kuzo zonke indawo apho umculo umanyelwa khona. And don't forget to support us on Patreon by taking up a Patreon membership. Link in the bio. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!